Inisilak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masututa ang katahong man ni kalibutan. Nala sayawin diyan, sayawin! Gidayan-dayan sa lahit batang ang kalanggaman. Ngay nanangawin ni kabukiran. Let's go! Upang padulong sa pagsalot sa kahapulon. Alright, let's go! O sa dugan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makay nanay nga wa katagay ay nangalaay. Hey! Tagay na! O kinabuhi yuk-yuk kundi na mugahi, o imong lipkon muhuyos naman hinuon. Way kinutuban, way hunong ang yang gidulngan. Sakiton man. Atras si Oscar ay nakita na ko. Adara. Hey, hey. Inigsilak sa adlaw sa sayo sa